Kardom Nilimonjerong pipi pinibirta arjuponitha. Bahai na. Hempre glongati. Nitom sangse. Hempre glongati. Nitom sangse. Hempre glongati. Nitom sangse. Preni Paitrokarni, Dipu Samson Singh Inti Memorial Park along APHLC, HTL, Jackass, ASDC, HSDC, CCU, KSA 24+, KNCA, Congress IPEN, Penang Anasong Atum, Jingrum Si, Non-Head Jong Song Trok, Risim Kang Tangke Oda Song Pen, Gulf of India, Gulf of Asamang Bong, Monsa Malamdon Kachetok along, K Apan Kap Hiri Meme Mate, 6 Schedule Kapap Hugji Apan, Close 21, 23, 26, 29, 211 Paprai Serak Nangjipu sit in demonstration mate dharna ingni ponlu. Lapen India Home Minister Amit Shah, Lapen Assam Chief Minister Himonto Biswa Sarma Aphan, Panong Ponsi Additional Magistrate Arideng Pinpuralo Pajir Ponlu. Lapente KARBI ANGLONG Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang Aphan Sitame Pajir Ponlu. Bang Paroke Thomso Sear Muching Room Si, Bangso Aklos Jedon Tuntek Tepu Mate, Lake K Aphan Kaphere Meme Lasi, Pache en to that mate, Vidro Nangjipu Hang Ponsi, Kachesong Padopon. Dagru Samson Singh ti Amir Birielong Pinidak, Racharia Song, Hamhang Song, Locharia Song Chingrum Pependak, Itum Kachesong Nangkok at Hegela Hello, Itum Ajak Dinklu Chiti, Nipai Clear Nipena Kachesong Chinilo, Sorkar Pen, Risim Kang Tang Song Tum Lamdon Kachetok, Labangso MOS 2021 along La So Jasemet Pet Close 2.3 La Sit Ke Bange open to all po Bange Lake Kroyun Elo La Solam Bange Song Trok na Chini Nang Pola Bange. Isilam bang plak nang kok po laga song trokatum han ke kroi kri kali kelang fer kali ti lage laso attensis open to all po bang si lake bengune delo kroi ne delo kunani ke kroi undolang putan de kroi undet po ta un si un elo support bang ke la sela song trokatum ta la kache song teman ke pher benan parte alang litum ta isia towar ka chiri si ke meji lake la pen mainstream mate ham phanga long na chipa okdun era feed la son hala risim tang tang ke ora hutson a ot la ke ther ke ha bang ke che onon ham phang long na chipa okdun pamenon ham phang lo chipa okno pulotang te ilitum ke kaching ki kacha than penelo ilitum atowar chiri na pula bana ka pek towar ke avelu la pen pinila bangso capai peniligi puang tung bangke un e pulutang te rai krimri un e pulute rai krimri la si CM ake hai tuliram rohan nang li ar puten jethan pet noi athema piniani an ke rat chini lo nang li ke KARBI la pen inglong ake phan ke nang li ke rai kom un e lo puang the ke chapak lang pam melo ini tumak da KARBI anglong rat kachuning ri la seat reservation ke binang ne polam ke kroi kre Sita Himonto Biswa Sarma kaning jetun la seat kep ke open to all binang hi pubang koi det tenang li election ke hai ke Himonto Biswa Sarma si vote nang ke jogma mate KARBI anglong ras phan vote nang ke joglon te la ke la si nang li inglong ke phan nang li rai kom un elo puke ang thek dang pamelo pot la si un e pulutang de rai krimri nili pudang lo un e pulutang rai krimri si ma ke hai tulam rohang nang li ar pu pen chethan ik pet noi nili puji pubang ke Lapen ason non bisar lamdon cetok dera pisi hur pacudut putahai sita lamdon cetok te apang penda nili tum ahin pen song ahin rapen bulot la song trogatum nang litum jongsi kacetok long akastik sakdo jong sinang tuman hele kaman penang ke ther ben silam don nang pacetok pulotang te nang litum hala political angdeng bang political angkung bang ke chubum noi nang litum asong phan kupipi apekes makibani la anle ot chodo sita political angdeng angkung bang ke nang tum ot edet noi kusin lam the che pare dun pamilo sita kupi jone se pinila bangso political angkung ke odam det lo la ke or puta ot pamilo puta kali det piniani KARBI anglong arat ke nang litum 244A bang pacun cedak pulai bugali nang litum hempek bang ke pula ing toring cibarat bege pini
no tum un e pulutang te ode dan ta un e le pilinang tum la no pak soba ati chuwa abidi kem nang poke la sila un e pen ode da posi pinian ke KARBI Anglong ke tu lo pinian ni bangke la si mili hin pa kachuning reji bangke la so poster ke tar tang ho la pen lam ke pen ke ther tang ho la bangke ington non ni to makache song la ke ra da pen song throk la kali rat versus song throk la kali non ke rat kache song ke non KARBI Anglong kachari phan na pen mainstream lo et pe la pike kali tu ke lamsam la ke singwai pe na mere ja asini li ke chuni kang tu bang ke song pro atu ke tong la ke ili tu ma directly ke la ke bjp government la tu asini li ke pukang tu bang ke simply a government atum la sa ke pera bang ke ni tu se chache na ben ke song pro atu ma man ye bang ke la hello je ini sar ta sar la so puthak asli som ke bang ke pan ma ke tim KARBI Masinon la bangkep open yang si kado be tu kok lo pulo ten no. Bangkor bangkep yang si kalau sila sido member do pulo jik number buku bangkor trok bangkor enam data. Nasila tapi ilitum pan lo ilitum KARBI itu gua pandai lo KARBI. Inglong asu atu mana bang pan ke laki kisi. Silason do ke muir and hot kataris tunang tu mata. Penang ang halaman ke naso district aglo parlo kondak pensiam apos ke rizal kali. IM la pensiam district pen koino KARBI Anglong adu Kaya tindo na bangke hapte bangke KARBI Anglong walu palagat na CM buhok nang. So lagi kamru bro mata penagara tindo KARBI Anglong pe paro de do beta chini lo la pen KARBI Anglong ra tu beta chini tang lo je non het jong BJP sarkar hoi pen tu song trok tum ha lo pachil lo jitu ningkang samse paklang alam phak lo itum alang tu pis do nai monsam do nai polam ke bang bang ki tum thang pu thai ro la lang tum phak office alang tu monsam long ke bang pen ne KARBI Anglong jitu KARBI akai jitu itum 6 schedule area long ke do halo so interest bang ke ba phuk nai ni pheng no nai pu bang se unu project koi ke da hala so institution bang ke son si do ma itum chi protect nai da pela kai sta me ke mission na basi tu ma tha nai Buka jana long inut abang phuaphan tren koi kang pet lapen inut kit hitang arpum ke long pon. Arni siviet ang bong buka jan along bang hinia bang phuapran ke dam nang. Preni phai phor ni ada papor malom Bukajan police station mate Bukajan railway police station angkang Bukajan train station adung het inut abang phuaphan tren koi te kang petlo. Pherang ke birta nang ke pale atengke Bukajan arong sopi ward nong trok angkang ke do Homeo Borua sopo Rajiv Borua Artaningkan thongke bra phobang phophansi tren koite kang petlo inut bang hini kachirok to atum ke thana teng pulote lake ami thang se apran kachi pita hai athe adap the angdang hotsi ke koi pusi ningjerenti ke thitang abang arpop railway police atum homdamsi postmortem asai ke claim japhan sideng ponlo lason thak thak si halapu khotkhtia longsitame preni phai phoajo inut ki thitang abang arpum long ponlo Kithilot abang phuamen lapen konatong ke dolone birta kirip dona pora hot anke pangthek pon thek thila Song trok resim kang dang ke odatum lamdon ka chetok along ung hoi kep kang puda ka jok APHL sia hinpen ning kang samse chipaklang pon GT player ni song trok resim kang tang ke odatum Gulf of India lapen Gulf of Assam atumang bong lamdon ka chetok along close to 3 along ke do ing hoi kep ing pudak puke do kok penajok preni phai pho arni korkanthi constituency ke parlo langlok so hawar along ajo por phai trok malompen me theng tompen kache song asai kedeng padopon jasemet kache song pon ke padonang kok lake ing hoi ke kang pulake 6 schedule kapa phok binong lapen 6 schedule ke pa phoke APHL sia hen pen mentu neta kroi thek thela pen close to 3 pen 29 ke chen thuvek nangji pusi APHL sia hen pen kache song pon Athe ing hoi keble ing pudak lote kache aso tuma phan towar ke tholo lapente non KARBI atuma phai ke joma puthaksi an sose aphai nangjom thumu chotpo mornisi kache aso tumsi EM CM nang mandet polasi ing hoi kep kang puke kroi kre lapen
jesong thipji pupen katesong padopon lapen te bangso katesong along APHLC kongchon bang sarkiri rongphar Samson Teron Kursing Timung Rajan Timung atum chetong dunsi RD Pidun